monate holo ya Freddy. Hey, ya fela jalo all I ever ask. Tsebeleso ke Motheo FM 88.5. Ga gaulane ke ya leboa molamo wa tshepe re kopane le hape etsa silausane. Ala go dutse mo idutseng teng ke metsotso ka banya mehlano ka morago ga ina ya borobong. Ke mogotlo o qetela wa lenaneo la rona la ha re bueng mme wa tseba jwale re kena sekhutlwaneng sa rona sa love. Khutlwana sa lerato le Dr. Novu teng tsa tsilla ka jeno ka Victoria's Faith Ministries Sinovoro. A jwale ke kena ka jona. Jalo o ka ngo hopotsa tsosa conscious o etsa re ke hopolo re ke moruti. Ana thotsa mojola di batho di buo le moruti. A te bonto tsa mojola di batho di buo. Ona le botho bo wa tere ke ya wila ga o introduce boruti wa ka hantle. Jale ke batla o introduce hantle. Se motho lo se hlo. Ai ena le bo pastor November Victoria's Faith. No. E tla bile kitse Pastor November Dr. Love. Yo Tlamele kitse jwa. At least moruti. Moruti tsosa conscious. E tlo etsa re ke bua ka respect jwa. Le bo sexa re tlo gona o bua ka tsona o tlo bua ka dikopo. Ha di etsa dikopo. Di etsa dikopo. And then tomorrow je le 2015 batho ba sa tseba dikopo ke banana ke di minki banana ke di juvi. Ketla ka isenya. As gives the you introduce her. I go introduce it to work with Peter man. Kama ka Dr. Bell Chatsela e kwetsu ne. Ke tsebo etsala eng ba te kwetswe ke mapone sa mangata fela ka kolotse ngata fela. Ka gona di feta 20 kolotse. Na ke tsala so ha o tlo feta bona o hla go hlaka tshintse le hlaka tshine. Okay. Ai kwetsu tsona. Okay. Ha o fetwe, ha o kene. So alternative So ke alternative ke na go tswa ka mona ka ntho. Come on, straight. 10 Thank you so much. Mabedi metsotso e supile ka morago ga ya borobong ke re kena sekhutlwaneng sa rona sa lerato tsa tsilla ka jeno ga tlong ona rona wa qetela le Dr. Novi Dr. Love. Yes. Ke buile hantle ke. Yes. Ke buile hantle. Yes. Yeah. Yes. No ke buile hantle. Yes. Donc re ke fitise fela tla le wena ka pelenyana mamedi wa ka ha ile go tsama ka kule ya hao o tsibiso mona hore tsilane ya Dr. Belcher Road e kwetswe ka ofela ka mona ho kwetswe hona le sponisa ka mona ho kwetswe jwala ile go tsama ka kule ya hao tseba fela hore tsela eno ka mona ka Dr. Belcher e kwetswe ke sponisa ka mona jwale ke ne ke re fela wena mamedi wa kahle o elellwe hore tsela e kwetswe ka mona doc Tebza monate ke sharp. Yeah, Ku qetetse tsamaya o ya kae kae. yeah on bona te khutli Ya ke thabile. khutlantse ke le sharp magane ha o bela all over. yeah All over. O tsamaya le momar. ha ke tsamaya A di re kwana ke tsendo Eh, ka bona so ne re ke nana gore mme o go o na le pele. o pele ke mo O sebetsa jwalo. yeah nna go tsedi mtjwetse ke kotse Ne man so sebetsa le na bolo banako. ha o lo mai to bana ba Le teng bele banta. Ha o nyolla buru go bukenya la banta. ke la bogebe ke nya le bana Ya gra o nyolla buru go bukenya la banta. ha o la hore ke ka tsaba ka bogebe sena le bana Eke o etse jwalo. no wa ke hape ke le bakela mosebetsi ke re jole re sebetsa mosebetsi fapaneng Oh. e jole mosebetsi wa mo tshwarella Oh. o batla hore a O sebetse what wela ena. Oh, No. hape ha se mosadi ya lastar o ya kae Mara ska ba yetsa ye. ye Ska ba yetsa. ka nnete doc o ke ska ka ga lastar No, what's wrong with you? Nkile ka etsang. And I think ntate Bishop Benjamin to be kila ibu antu. okay Ya o fa mosebetsi ya rona more attention feta. yeah Balekane ba rona. Yes. Very dangerous. yes Very dangerous. Very dangerous. o sebetsa haholo O feta fa mosadi na o fa mosadi wa hona ko. And o tseba kre ibile le Bible tshwe jwalo. Bible tshwe jwalo. Paulos o re ha re soka re nyala re tipo down that modimo mara ha o so nyetse you belong to your ibile that's ibile ibere le mmele ya rona e belonga mmele wa kwa mosadi wa kwa mosadi wa ka kwa Paulos a tlatile ba re ha o so nyetse mosebetsi wa go kgahlisa mosadi wa hao so most message re etsang hangata
especially baruti batho ba busy re fa mabaka into mesebetsi ya rona le dintho tse re di etsa more attention feta malapa rona o thole nenne mosadi wa ha o jole o etsamela dintho tse tse right but ka bo madima bo thole re jole o qeteletse a sa na le a sa feel a le lonely a le mong wa bona and not because wena o etsa dintho tse itseng o tsamela ntho tse right but a mo fena ko enough that's true so that is why o hlokang gore motho di balance rona ne re sa tsebe dintho tse rona ne re batla ne re phela ka di crusade o tlo ya crusade tsa mo bobeke ka ofela bobeke tse pedi sile mme ing o ntse gore ke sebeletsa ntate modimo kanti no mothatla e magatlano le pitso kanti no Adama ona sebeletsa ntate modimo before ba le F but mohlanda te modimo na motfa F ke anta te modimo sa lebella hore Adama le yana a hlokomele F sure because already ntate modimo na etsa F ona sa yetsetse yena modimo na sa batle mosadi ona sa batle mosadi modimo na is not interested to mosadi that is why mosadi ke sebupu sa o qetela le diphofolong ke motho o qetela because ona yetsetswa F I mean una etsa Adam yes wa bona so it is the same thing ibile ka like you just abasadi kire bomme ba bangata ba tsama dikereke kire bomme bana le ba lahle the plan ya ntate modimo bana hana ho ya kerekeng ko servant ntate modimo bomme bana na fihla man ba hoeletsa ba bina bana na ko servant ntate modimo kanti bomme ba tsebe ho servant ntate modimo ko serve monna wa hao when you serve your husband to servant ntate modimo obani ibile ntate modimo o ba yetseitse runa batho ba sure so yeno yona ka nete na ke tshweka na ke yentse mistake yeno ya re fumane ke dinko mo ja yotwa ke tsama ke le mong ke di crusade I will never do it again ene etsa sense ntwe buang o sona fela le kgwebong tla bantse re ke etsetsa lelapa la rona ke etsetsa wena rona ke ntwe na bomme bana le bona le bontate bana le tshete ba bise wa mohlahlamisa mo fe deputy nyana ya dog ke utlwile lentsule a mo fe deputy nyana fela hlalosa mamedu ha o hlahlamiso ke utlwile au se mo bua ntwe a ke jela ha o le busy kana go tseding ha re le busy one of the thing re le balang kana go re le busy ne na go tseding bile o le bala lore o phela le mfuto jo ngwa motho keep it o phela le mfuto hona le batho ba affectionate ba nang ba ratang that ba dulang bale ba batla wa bona kamano ye that yes bond barata kamano yo barata le rato number 2 barata tshebeletso ka kamore ne now ha re le busy we don't even consider dintho tse jwalo re go check re pele because ona le batho bao when o le busy o tla thuswa ke ore yena cell phone tsa rata space sa hae ha o le siko o mothusitse ka ore o be siko because mo feel space sa hae but I really say because re na le basadi ba fapaneng o tswana le banna re fapane you get my point so when o phela le mosadi you need to know mofuta wa motho phelang le yena if o busy tseba pele mofuta wa motho o phelang le yena ka ba mme ka bantate le bomme the same ona le bomme ba busy ba ratang bana ba bona o thole o rata bana o le fita ntate wa lo fita le ntate wa bana a fe bana attention lo fita ntate wa bona ibe o bona hano re bana bana ka re iketsetse bona mme ka mogwa ba ratang ka ka pa kana go tsedi wa isola when iputse le go nna ke rate bana ba ka nnete that a rate bana kore bo pungululu pungulasi ke yo go ba le mama o nene o tlo re bana ba le yona self ha ba sheba tso bo iputsa ba re be ke ba ka so tsama o ba sheba ka mora di hlo mona le ka mora me di nko mona ibe ke ba ka wa ba ratua tse bana o ya kana now and there's nothing wrong but the problem kore mofuta wa motho phela ndela ke mofuto jwa ke motho ratang attention because make no mistake when motho rata attention o tlo e batla motho ya ratang le rato o tlo le batla and when o le molekano wa yo so sa mo feel ona o le busy o tlo le batla because ke motho le ratang ke motho le rato ko no busy o tletse and you not because o tsamena dintho tse mpe no o busy ka dintho tse utlwala but ka bomandi mai ba tse balance that's true that is why ke rata system ya batho ba di tracker no e kene o go bone batho ba di tracker ba tsamaya le basadi ba bona no yes ba tsamaya le bona no batho ba di tracker ba tsamaya le basadi ba bona okay
di-truck driver tse ne ke tseba pele di-truck driver e le bona batho ba e leng gore ba reka gagolo strateng ne le bone bomme bane ba rekisa nama stratong mane ba besang ka thoko eke ba emang ka thoko tsela ba dikete tse tsena tse di ratang dikete o no rente bo o no rehle o no santse re wa hlalosa teng mana go buhle mamedi ke life le tophela ka la Pastor November and Pastor November and Victoria's Faith Ministry ke life le TikTok ke live TikTok ka ke Dr. November ka Pastor November ke live o tsona le pete okay ke ba usi bana ba emantsile ba rekisang ka tsileng ka mo ne re tseba go ba ratuwa ke di-truck driver ke nnete mara hona jwa di-truck driver tse ngata ka nnete di tsamaya le bafumane ba bona yes ba etsa ntho so ke di-company tse ngata se di ba dumella ba bang ba bona yes because le bona ba realize gore banna bana ba spenda nako e telele ba le tsela and jwale ka ke mane ba thola manyalo a bona a safara ba bang bomme bana ba qeteletse ba se ba ratana so those are the things that sadi o tsona le ntate a ratang monate a ratang jwala o thola gore ntate ka labohlano wa tsamoloja I follow groover ne but the problem o lebetse o sile mofuto jwang hona le bomme ba very sexually active so now o mosile ko na o tlameile ka di toolbox tsa ka fela di kintse ka ra tangini o tisitse o di piteditse ntho toolbox o tlameile le nkotla la ditapole ka fela bona le bo di beke tsa di hwete tsa no di piteditse wa jaifa man ka la bohlano ntso jaifa o tlo go tla mesong o fedile mikotlana ya ditapole e piteditse mamedi ke ba ka mikotla nna mamedi ka mikotla ditapole straight mamedi wa utlwa suta stoliko ha reno rwakana ke radio golo yena o piteditse ka jinu tiste dino ka wa jaifa man me ya ni malente ma o kile a o tsebile gore bonta taba tsebile gore a o tsebile o sheba markisile mofuto jwang wa motho ka tlong wa bona so those are the things that is totally so that is why when you tshwantse re shebe mofuto so that o kgone o balance o ifuphela le motho ya ratang nako ya ratang attention ya ratang balance that's true balance lo wena mme balance e fuphela jwale ka nna ke rata attention ke rata attention ka pelo ka kaofela ke rata nako ke rata spend nako le motho wa ka so nka ba very frustrated if nka thola motho kapa ka tlo nyala motho ya sa a sena nako e nka ba miserable ke nana fela gore ha of mana bomme ba bangata le bona ba fumana melebele nako ya bona ya frustrate ya frustrate that is why bomme bana ba qeteletswa le ba hlahlamisa bonto bontate bana ba hlahlamisa ra entate tlo go batlele motho o bona thabile mmenwa la o fihla o seng wena o tla o kgathetsong ka hanong ka mona ga bo dile ka hona ka mona ko ntse tsana no ke tsebe dina rena lo no tse jwa mantse se bodileng tse lo utlo re yena bo ga khoshane fela o fitele mme tsando o mena thabile bina se fela ha ke le mo o se mo hlahlamisitse ya na ha ke bone jwang ke rata mo o mana sa hlola o botsa hore o etsala gore na o tswa kae ha ba tsamaya o thabile mme ba sa thabile bohobe bo teng ha ba rekwa kwena mollo teng ha ba rekwa kwena ha ba o fetsona dijo tse arthur za ene wa tseba o se ke boss ha o so re ke nama wena wa ifua Can it do that? I got in that. Now I will never do that thing again. Never. I will never do. Now I can't net it. Le no ki hlola ki tshwere I understand the satana sa batlikinyana. Because I don't know tseba nna hona jwale. Ke tshintshile tsela eo ke bona lenyalo ka teng. Ke tshintshile ntate tsela eo ke neng ke viewa lenyalo le the way ne ke treata lenyalo ka teng. Ha ke tshintshile that. And that is why ke hlola ke tshwere ene ke dintho tsa rona tsa batho ba batsho. That is why shop di restaurant na le restaurant tsa batho ba batsho. O tswa di restaurant tsa batho ba batsho di bona kae di na le mizinki ya bana di restaurant tsa batho
re tshirete tsa batho ba batsho Nna le ba mezwinki sena ya bana. lerato Yo. ba sa rataneng ha monate fumane mmeno o tsamaile le bana le ntate ke o tletse ke moferefere bana mmeno ebile o tlile tafolong o lelekisa bana mang mezwinki o lelekisa bana mezwinki mang o re ke tsa bona batho ba e ke batsho tsa nna batho ba batsho tseo Re a le bana. rona re tsamaye di-restaurant tse jwalo di-restaurant tsa marato tsa batho ba ratanang ga nna mezwinki le mmino wa teng o rasitswe le a rasa le re tshela ka ditanono le bana bana ba lona ba kalama ditulo ba re tshela ka ditanono ai balla nene ba lela le tsona dijo tsena tsa rona man ke di-restaurant tsa batho ba batsho di na le mezwinki ya bana ba bapala ba hweletsa ga gore ba tlamora ba drowe matlhong ga o tseletala ai ke tse feng tsa tse rege dok di-restaurant ke tsena tseo re tsamayng go tsona o jwa mo rona ke le a botswa mo Oh. ebile ga o botswe ka sesotho Okay. o botswa ka english Okay. table for two oh Eish. Table for two ga ona mezwinki mo Ai, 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 fitla le dula mane le babedi le nwa di-drinki tse hantle ya drinki ke a utlwa jale mo ke restaurant tsa magolo ke tseo tsa batho ba ratanang mara this thing e ke buang a sejoko ga ke bue leshano ga ke bue Ke na le fiction to e bua ga ke bue leshano ntate I'm not lying ntho e ke bolelang yona ke nnete go na le di-restaurant tsa batho ba batsho mane mo o tla thola gore ntate o busy ka founu Yeah. mme ke ano le lekisana le bana mane ke moferefere ba tlile restaurant bata ba na time ga bana nako together ba batla ba tsamaye ga ba fihla mane bana bane ba ntse ba tlo tlhwelela beteng kore ba hlwele beteng kore tebo mane bana bana ba hlwele beteng ba hlweletse mezwinking la ba fihla ka tlo ba ntse ba hlwelela beteng ke moferefere go to the restaurant tsa mannete and most of the restaurant tse jalo tlo di sheba o tlo thola ke magoa le nno nka ya di-restaurant because ga ke na motho a mphelana ke ja restaurant bolo bana kwaka I will tell you if ke batla peace of mind ke ya restaurant ndif no thola o ditse magoa fela le basadi ba bona ene ba tsamaile batho ba bone ke tlo re jwa ba tsamaile le basadi ba bona ene bana le bana you can ask yourself bana ba basadi ba kae ba kae especially ka bona kotsina ba kae bona motho a ka bana kana go ena tsamana ba go gothisa ba kae bana ba lona ke bana ba lelekisana mo fs ya re ba ra hata chef like when I read the nefela yes my boy se la ka di danona nene ba hweletsa ba lela pizza o strikela di pizza ai ka pizza nene ai ntho e buang ke nnete doc ntho e buang ke nnete ebile ntlisa tabene ke batla go botsa yone ka jeno ke re batho ba e leng gore ba batla go qala ba jole nna le batho ba bangata ba nentse ba re bone tips a go bue le doc mona ga rena batho ke maria ga rena batho keng le kantle le ha re tlhoeta ba maria ona le batho ba batlang go jola dintho tsa bohlokwa tse qalo tse o qalwang ka tsona gobane ba bang ba batho ba ipitlela mono doc because ba kala hantle motho e mong jalo sa batla jalo le di-restauranteng tsa batho ba jola mara wa mo qadisa jalo mo qadisitse ka tsena tsa bana ko wena mo rutileng ntho eo jalo ha o so hodile jalo so mmatla di-restaurant tsa batho ba baholo ho qalwa kae mara doc bakeng sa bomme le bontate ba batlang go qala ba jole ba bang ba nentse ba jola ba tswa manyalo mme batho ba tshwanang le bo wena so re ke ready jwale o na le motho e ngotse ntho mona a rona le tsena tse o tla fona ebile go a opelwa go a binwa mono binela bana ba lona ba ga o re utlwa fela o tse o hweleditse ai doc man ai doc but ke nnete ntho e bua But there is something, you know, I get saying, I keep about maka. There is something. E magoa e ka reng ba tswa sekolong sa lerato. ya ne Mo rona re sa tsweng. That is why o tlo makala mosadi wa legoa le monna hae ba se ba tsofetse. Ba kopana le bana molong ba tshwarane ka matsogo. Ba tsofetse botsofadi ba tshwarane ka matsogo. Kopana le ntate wa Mosotho ka pong Xhosa o tsamela pele mosadi ke yona o tla le bana ba tswa molong ba tsama bana ba bona ba moferefere
ba mo ferefere le di shopong ba lla ba o beletsa ba hula dintho di shopong mo there is something wrong on a serious note tebo ka dire I ka re ha re tsebe le rato ke and number 2 we don't understand or ha re fitla maphelong a batho re tlo etsa eng ke bona ka re understand re tlo etsa that is tshwarana magwa ba tshwarana topo ntate magwa a tshwarana o ipotsa batho ba etsa ntwesa e hlomphile ba tshwarana ba sunane ba tshwarana ba phullane ditono tlo motho lining tlo motho nga motho tlo motho nga motho a re a ska ntshwara ditono na ska bile be bitsa ka Sotho sure doc ska ka Xhosa ngani bambi phakathi kwabantu ngani bambi into ungambambi basho njalo I'm telling you and that is why today I'm telling you that the manyalo aruna le relationship tsa rona ha ona anything interesting because one of the things ke bona ka ra tsebile rato ke le lenyalo that is why nna ke re nkile ka ruta ka ntwe mo tebo ke be ke ruta ka cycle tse 4 ba mamedi ba tseba mohlomong if ba ntse ba hopola nkile ka ruta ka 4 cycles cycle ya pele ke enyane ke cycle why e ka udimo hiyo cycle number 2 o ba cycle ka udimo hiyo e ba cycle number 3 o ba cycle ka udimo hiyo e ba cycle number 4 bophelo ba lenyalo bophelo ba monna le mosadi bona le 4 cycles okay cycle ya pele ke nyane okay cycle ya bobedi ke ka udimo hiyo o bo ba ya boraro ka udimo hiyo na ya bobedi then o bo ya bo 4 now why ke ruta ka di cycles na ke re cycle number 1 it was supposed to be Akaluena as my wife. Okay. That is our second. Okay. Ke second. Ikala jwalo. All right. Lenyalo le qadile ka batho ba babedi tsibinya Eden. Modimo o tlisa Eva o qale o yenza Adama le Eva. Yeah. Ongo tla re tsibidi in lo sa bona bana le ka batho ba. How mention o tla in lenyalo ebile ntho ya mang ya Adama le Eva. That is second number 1. Number 2, second number 2 ke ya bana. Mo ho tshwanetse hore bana ba bilong ating ba bilong cycle number 2 okay then cycle number 3 ke di in-laws cycle number 3 ke di in-laws cycle number 4 ke di friends wow but tamosha ba manyalong a batho ba batho cycle number 1 ke mme le bana ba hae ntate mo thola ka cycle number 2 adok ke bomme ba rona abantwana ba ba sa qala uthari bana ba ka batla pele yo yeah ba re bana ba ka batla pele le bontate ona le ba diseng digogota abantwana ba mba sa qala bana ba ka batla pele na motho a sa batle bana ba ka kampa 12 bana ba ka batla pele cycle number 1 ye o tlamile be le nna le wena as a partner cycle number 1 it was supposed to be Akaluena that is why ke re batho ba batho there's something wrong ka manyalo a rona le ka di relationship and some people ba tore that is why ba rata hore November maratsi bintho ke ai batla why ya sokola o nyala I know exactly nna ke tseba le rato ke eno nka se bui ka lenyalo ka le rato be ke sa understand nka se ruti ka le rato be ke sa understand number 2 nka se ruti ka the principles sa lenyalo be ke sa di understand I know exactly ntho ke batla ke a tseba and I'm not confused Sure. So the problem ya rona second number 1 o tlo thola re mosadi o dutse mone le bana ba hae kana go tseding o thola re ke bana ba hao le yena maro bana ba hae ke di priority to fita wena as a husband o ntshitse wena from that circle. Wow, I'm telling you that. Do you know that ha re tlwele bana ba re qabanang le bona ka baka la hore ke di really the stepfather really the stepmother ha re ba tlwele. Do you know that manyalong a mang ho qabanela le bana ba ba rona biological yes o thole re mme o rata bana ba ho feta monna wa hae o fumana ntata rata ntho bana ho feta mosadi wa hae ba be ba lwane le taba hore o ka se kgamele bana tjena eng ho lwane gore o bona hana hore mara la ka ba twin there's something wrong ka re bana bana se ba mosadi na ka pa se ba ntatela e le ba bona hantle now who was it jalo e wes it's when jalo o kopana le motho a seng ana le bana ba hae ha yone hlotse lo feta yo ba wes ikgutse jwale yeno ikgutse ke bana ba reng ha mmaya le ka kitchening a re tsa mo fa daddy o tla ka plate a ntsa a driver a ba je ka pela ha ka yona o nyamela ka kamoreng ya hae o ibone plate o ibone ka mahlo mara o tlo itse mayo ntsa qetella ka kitchening o tla tshwere plate a tla ka plate ya tshwere ka tray
Hotel, go and give your daddy. Be like one of us. Go and give your daddy of the eat of the. Like a he's gone with the tray. Okay, Ai. Kana viva, Okay, Doc, come on, give a film, Banaba. Give a film, Canaba. What about this? Step-daughter, step-son. Go and give your dead food better. What kind of rich in a tray? And I hate a my. What about a my kitchening heart? About fit at that pillar. About you tell about Jika. And Yabaka Camoria. Capania Panya Mo. Hi, Doc. Hi. Second number one, the one title, you need some civilians to woman. I don't, I number me that Sean. Hi, okay. Oh, Banavao. And I can't go la pile. Wow. Also, Buturo, Papa, the so clear me about Ormobel, a group to this tilo, Ormo Tormo, boy. A group at Hatu di Mama went about the Maduro, Abasa Hatimo, Abahata, Dima, Exoson, our Hatu Kurai Trapur. Korekaro Lumini. You know, to it a Nixima Maka. Oh, Hatu Rutor. How about clean mix? And I pray you don't want to think your mela more. You have to hand. You know, I did limp one up to the now you follow your paid mammy. The Nika board. What's my Nika board? I did trap when I'm without trap or root or about 10 minutes. I had to zip him one of root or high. You will about outside. Oh no, Papa, I'm about to Mount European. I am no the rope. I have a mouth. What on a zip more? Our hat to nigga bola yame. You, I, Doc, I am a peel. Mammy, do I see what to do? Doc, Sure, that November, one of my mother. I was the outways and need to see. Sure, it's a like hi, that I won't go. Sure, Jim Sabi. Yo, Novi, I hello to Bonamane. Yo, fitile pathateng. Yo. Ana jwale o tata tebo ha khono kgeletho le gona khatlong ka mona re fedile re shwele. Ha Novi wena o pale. Ai, Doc o tlabilang a ngole buka ka nnete ke pale. Yo, dimela mo studio. November. Mpieno yana. Kare le tebo go tshitshile le setheo. Yo, ai ach. Kore tebo go tshitshile le setheo go mpieno yana. Mara bone ke mo November. Bona khale re kopana le bone ba bo. And now lady tapile. Na. Lady tapile. Yo! Ayo! Hari nwe metsi November wa re bolaya
I wanna ya tray now. It's the one she's go back with the tray icon. Yeah. Ka ikutla o itirile jumping castle ya bana ba batho. Khona mameti ba. O khona mameti. Donc ori wana na hantsa wa tikela o trapa mo. O ntsa re ha o tloetsa mme wa ka next o tsi. Ka ro lumele tsa ha o tlo create next mama. Ha o tlo mo etsa next. Sure, dog, sure, that one. Second number 2. Ke bana. Mara ke re kitse re etsang re ntsha basadi ba bangata ba ntse bana. I mean ba ntse bana ba ba ntse bana ba replace ka bana ba bona. There is this thing re bitsang quality time. Next time it's been nane ke nyetse lenyalo la ka lapeng. Next time it's quality time again. Who spend a quality time with motho wa hao. There's a restaurant Johannesburg. Ale kena di phone tsa nna le dia nkua. Jona ka di shopong tsena tse o le reng ha le kena o tsona. Ho nkua di beke di buwe di yes. Una le restaurant e o le kenang ba batla hore le fanane a quality time. Wow. Quality time. Batho ba tswa itse. Now second number 1 basadi ba bangata ba ntse bana ba bona ka mona. Ho ditse bona le bana ba bona. Le bontate ba bangata ba ntse bana basadi ba bona ka mona. Ho ditse bona le bana ba bona. Second number 2 agree ke tse ke ya bana. Now o thola hore ho ba manyalong a mang ho ntse le difference ka second number 4 di kentse ka mona ka ntho ka second number 1. Okay. Hona le tsena tsa second 4 di kene ka 1. Ho ntse le bo mamazala. Ka mane ka second number 3 ba kentse ka second number 1. That is on le banyalo amang you'll never know hore mara ke mang honye ke ntate no nyetse mambo because ba gotsi bana le essay lenyalo le ba bo different dina le essay bo mamazale bana le essay ka ofel everyone una le essay lenyalo le hona le batho ba jwalo le bontate hona le bontate ba o tla thola hore ka ra second number 1 mana tshwantse bo ke yana le mosadi wa o kintse family ai ba temona ba controller le bona ba in charge bana ba ntate no ba in charge every ha ke nyala ha ke ne ke nyala for the second time ke be ke jwetsa ntho di baby mama tsaka ka re ba tswa mo di mna ke nyala ka re ka mo di bambe nna ke ba tlo sugudisana dintho tse ngata di bueng le mamjalefa mamjalefa ka mpa report ha ke batle drama nna ha ke batle le nne le mfone le bosiu ha ke batle drama doc ke bua pelanda te modimo ka re mamjalefa ke ka ba fa contact mamjalefa ba mo tseba ka re le tla bua le mamjalefa dintho tsohle tse o di tlhoka not unless ke tse serious emergency jwale ke tla kena but most ya dintho le tla di bua le mamjalefa tla mpa report because nna ke batle drama nna ntho tsena tsa manyalo a Sesotho ana lona tebo ana antho a Sesotho a Xhosa kore mofirifiri kore o tata hore o jwetsa lebaka nnola hore why manyalo a mangata le mofirifiri second number 1 is since it's crowded ho tletse o bua le mosadi o na le different tsa hae una le dintho everything you bua o lo bua le different tsa hae neng tshwantsa lo botsa different tsa hae monna o ka tswana re retse so hai wa tlanya monna ga go atla hai monna ga go atsenwa hey bana le essay that is why manyalo a batho ba batho ntate ke mathata because ha re tsibi ho seta di boundaries for bana ba rona for batswadi ba rona for di bo mamazana ba rona ba bang o thola hore o nyetse mme o nyetse mosadi no monyalletse le mmae o monyalletse le mmae una le basadi ba babedi hona le bontate ba nyetse mosadi marunyantse le mmae and hona le bonta le bomme o nyalane le ntate no marunyalane le mme wa ntate no you buy one and get one free dog I'm telling you hona le bontate ba sna backbone o nyetse o nyalane le ntate no mare mmae le yana ke phata le nyalo lena because we don't know ha re tsibi di boundaries rona batho ba batho ha re tsibi set di boundaries ka ramanyalo a rona on go tlisa ke di friends di involved ba teng everyone go what else what new lo second number 1 email it's crowded how to make monkey man
So now those are the things they killing ka ithuta tsona ka di bona ka okay, now I understand why manyalo a rona o nyale bread roll ibitswang bread ibitswa jwale ban ba o ile bread roll ibitswang teng o nyale breadwin yes bano ba west and tlo go jwetse why bo mama ba nyalana le bana ba bona wa tswa iqala kae can I go deep re thuse doc re thuse wa tswa iqala kae basadi ba bangata ba build a strong bond le bana ba bona, a strong bond. Ngwana hole ili sisi boy, mama's boy le ha sa hodile. And today hona le basadi ba ntse ba yetsa ntino hona jwale ba dutse le bana ba bona. Ngwana no 5 years or 10 years ke mama's boy, 15 years ke mama's boy, ke ngwana mama. Ibile wese basadi ba bangata bile ba ba bitsa banna ba bona nna monna ka kio ba ba bitsa banna ba bona ba ikare ba bapa ba ikare ba bapa. They don't know hore ba build inga rabana bana. A strong bond. I'm telling you Tebo, I'm telling you. Then le mohlanga sa hodile ngwanenwa ha no ba monna because I sali ayetswa mama's boy ke mama's boy o hana lo tsama lo ipatlela bo ha o hana o tsama ke ba dutse bona jwale ba kwasitse ba kampa dula ka back room are ke mo ga o leader ba hana ba kampa because of the same thing that we are doing ona jwale tsamoshe ba basadi ba ma single woman ona jwale tsamoshe ba bonte ba build le bana ba bona dog tsamoshe ba single woman ba build bonte kae and bo ba sheba ba hudisa jwang le bana ba hudisa jwang ho ja onuti ba hudisa jwala ka banna nkile ka ha ke ne ke nyetse ntho hape ntho moshemane yona wa ka ina ne ke morata o na le moholunyana o na sa le 16 years e ke kopane le yena le mofumadi wa ka ene ra nkopa chelete ne ke ro yana moshemane wa a ke tlo fa chelete nthuso sebeletsa chelete if you want money my boy nthuso sebetsa sa mo thusa bompho ba editang sa mo ba thusa batho ba di camera o mo ruta ba independent ke mo ruta o sebetsana because bolo bana kwa yana rata o ipaqamela na rata o ithobala na rata o ikwala ka kamoreng ke o tlo ba monna ma ya bobedi una rata bohobe ene re ne ke mo jotse ke re bona my boy ha o tlo njwetsa ka tlo nna ke le ka tlo bohobe a boyo o hlola o feta stratong o feta dishopong reka bohobe la o ka sebedisa tšhelete o tla fihla o claima tšhelete ya ho rona reka bohobe ka tlo una rata di ice then o tla be le nna ne ke rata di ice ke tla be ke reka di ice tsena tsa ka dinto ka mekotla ka di bag ne o tla ba dinwa e tla re ke batla di ice tla ba ntjwetsa hore ziphelile ke why di fedile ke ra ke re o hlola tsa mali ba khotsi ba di feta di shopo reka di ice ke bo ma 15 rand responsibility reka di ice then ha o fihla ntjwetsa re papa ke sebedise tšhelete ya ka ke rekile bohobe le di ice then go fetch it down but by doing that ku ruta ho ba responsible so ra to benta te ya re le mohlangonyetseng ha o feta di shopong o hopole hore o ya lapeng ha ai dog hona le bontate ba fetang di shop a fitla ka tlong a fitla a batla dijo fitile di shop a botse mosadi wa bona fete mosadi a botse mosadi bobe bokae and dintho tsena di qala kae the same thing that you're doing ke di cheese boy bana ba rona ba English bo mommy mommy dad very ibile nwana uthi abasa re le bo mami o dad ba re hi guys ba le mile ntata ya hi guys re hodisa bana now you can imagine jalo ngwana ha sa hodisa jalo ho sane ke cheese boy ya 40 years ya 30 ke cheese boy mama's boy ya 30 ana le ditedi abayetse bana mona marintse le mama's baby yes it's a cheese boy cheese those are the thing that hudisa bana that is why ha sana banna and the sad part basadi ke bona ba ikhudisetsa bana no and o tlo ba hudisa jwang ka hore no now I don't want bana ba ka ba sokole a ke batla bana ba ka ba sokole banana ba ba protect le bontate na ke batla bana ba ka ba protect ba sebet no ke na le dikoloi tse meng ka pelantlo no moradi wa ka o teng o dula mane hona mane rumong ka ntle ne ke jwetsa moradi wa ka ka re ngwanaka you give me your vision hore ke o fe dikoloi tsaka o sebedise dikoloi tsaka
ke mo kadima dikoloi tsa ka a ya kerekeng sure ke re give me your virgin o batla o phela eng batla o phela jwang yeah so that when ke mo support I must be clear hore ke supporta eng o mmametse moradi wa ka I'm very strict ke mo jwetsa ka I'm not going to give a ke mo fe tšhelete ke mo fa tšhelete mohlang hono le mohlang hono ke mo kadima koloi ya ka mohlang hono le mohlang ke na le dikoloi tse meng ka pela o tsamaya ka meter cap because ya irobile koloi ke mo o tsamaya ka meter cap ke na le dikoloi tse ke sa di sebediseng di emeng ka pela ntlo a ke mo kadima dikoloi ke itse mphe virgin ya hao so that I want to support somebody ke understand e ke tsebang gore o batla o phela jwang Dr. Novi mphe bophelo ba o batla o phela jwang give me your virgin I will support you. I will support your vision. Ka o fa tšhelete, ke tla o fa dikoloi, ke tla o etsa ntho. Ke na le golf engwe e teng mane, tshepiso tsa makana e ntsho. Ke sho ke la bona. Ke lukiseditse yena, mara ke so mo fi yona. Yo, Tshepiso tsa makana, le no tshepiso tsa banka koloi yona. A so mo fi yona moradi wa. responsibility. Amphe vision. Dr. Novi. Hampe vision ya hae. O batla O phela jwang? So that I must support something you can understand that. And I can support ntho e tlo thusa e tlo tswela molemo hosane. La se ke le siko. Ke sa gone o fa tšhelete o e batlang ya. A ke tlo nna ke di etsa dintho tsena tse tswang ke bontate le bomme bana ba etsang ba di mamas baby will never do that. Jole nyala mamas baby. O tlo monyalla le mme wa hae. Doc ma wa bona ha o tla o le monna jwa sheba kotsi e tlo etsala ha o tla o le monna tjena o tla mosading a sana le bana mara ba sports wena o botla o le monna ha ile ke taonyala ha se ha o tlo thuhloile bana ba ke mathata gore ke mathata that is why re sokola lo nyala tebo that is why because we can imagine if utla ka ntho tse so o tlo thi because nna lenyalo le yana la ka lele moshimane wa ka ne ke motse ka ene ka yetsa nta ke anka di responsibility that boy sure anka di responsibility tsa qala o mona le responsible ka misa driving school ka muruta o drive because ke a tseba jole o responsible yeah wa mona le responsible so that is the problem wow. re senya bana ha re qetile and se ba bang ba runa tlo thola re dutse le bona di mama's boy le di mama's girl and ha re qetile re bone re ba re treatile jwang but ha re qetile re hodisa bana ba runa ka tsele jwang that is why cycle number 1 ke ena e kentse mo ferefelo it's email ke matata Dr. Novi ke matata e re tutlwa mamedi eno o re mamedi o moyeng e re te bona yo lo go mo tseng ngata jwa to ke nkeleng nna nawe dumelang hleng tate mo ruti dapti tebo imma mo happy yona ntse tse mo ruti no ba di bua a be ke nyela tshete twa go qetelletse and en mona Pretoria me ke ding tebo nete hende so di a phelo bana magoa hangata a tsola le batho ba batsho ntwe mo ruti no be mai bua ka nnete the language ya mona ha e tshwane le ya hae kwa me ke tswante each di different ane di tlhokane ma gatwa batho ba batsho la ba goa go fela di mo ka sona ke sona ha o tso bua bueng ba o makalletse o mo jolo mo nna ke rata ntate November ha e bua hantle-hleng bathong ha a re ha mo hatile dineng ka bolomo ha ba ntse mo bapalile ke le buila go lo tseba ke le ke batla ba babedi fela ba reng doc o bua ntwe e doc a buang ka yone ya gore sekeleng ya pele ke nana o nkile di WhatsApp o tsala odimo no ke kopa go romele molaetsa wena mamela doc o bua ka tabene ya bana ba hodiswang ka tsela ena le taba ena ya relationship e tlamile bele ya hao le mosadi wa e tletse bo rakgadi tletse bo mamazale e tletse bo di friends e tletse bo ha le sana nako ya hao le motho wa hao 069-846-5476 romelle voice note wa go ka molaetsa wa hao dinomorong tseno Dr. Novi yeah wow there's something exciting
hore manyalo rona le relationship tsa batho rona batho ba batho di jwang a ke ditseng that is why today rona le batho ba arwana ka baka la bana nda rona le batho ba arwana rona manyalo a felang ka baka la bana ona le manyalo a felang le fele ka baka la bana ona le manyalo a fela because ha re tsebe ho seta di boundaries ha re tsebe hore bana ba gago ba tshwantse ba bapala ho fihlela ka ba bapala kae ba bapala ho fihlela ka le wena as ntate wa bona o tshwantse itse ha re di tsebe ha re di tsebe next so we really a problem is serious. That is why ke ne ke bua ka quality time jwale ke batla o tla tabenyana e khotla nthong e ke bileng ka yona hore it is not right hore be re tlise batho maphelo a rona ka pare tlile maphelo a batho ba sa understand re tloetsa it is not right o tloetsa bophelo ba motho because when motho a feel lonely a feel ale iwane but ale kara lenyalo sure no the whole there is something wrong lenyalo le na le tlo ema leo lenyalo leo ha le tlo ema can I go deeper table ntate modimo o ro Adama le Eva ore Adama ku formulekana mme ke le etsa ntho ile nngwe ntwa tsa tsenena ba babedi e ba ntho ile nngwe sheba Adama o yentseng do you know that Adama absence ya high e created Noah monyetla yo ya ho ba siko ha ha ho ba siko ya ba sebaka sa Noah o ke ya ba sebaka sa Noah o ke ya ba sebaka basadi ba bangata ba tsebe you're absent and ha re back absent a re bua ka o ba siko hore ibe wena o somewhere as a woman no it's in physical yeah you are here but you are not here you are here but you are not here even that you are present but not available yes o present but you are not available re a tseba wa tseba la rona le ntate mona wa tseba la rona le mme but he or she is not available and we become so much busy. That is why ke itseng mohlala ka bana ona le bomme ba fang bana ba bona attention ba bang bontate ba fa ba gotsi ba bona attention ba bang ba fa mesebetsi ya bona attention now e khotlela kae re ba nthwane ya hore we are present but not available. Adama was there ona le teng ka ratsimi ya Eden but he was not available homosadi wa hae and the problem ke ena in terms of Adama ska ba available wa tswa ke ona ko una nahana hore ke yana fela mosadi nyena a sa tsebore there's a man ya bitswa Mr Snake that is the problem when una le you comfortable when una le molekane and the problem kore o be present o be absent but o sa gone lo sheba ro phela le mofuta o jwang wa motho because motho no phela ndena o ratwa ke banna la sa tsamailoe hey dog now you can imagine ha banna ba morata a tsama tebo woman a morata a tsamailoe le house ko dog yo hona le ban sadi ba rata monna wa hao o swaka o ntso tsamailena basadi ba mohlanyetsa but ha o qetile o bo choose o ba absent to this person a hlanyetswang le go tsamayilena Marte buonkuto marma. Now that is the problem. No, Adamo na relaxit. Simunya Eden. Asa tborona le banna. Bate ba emergency have. That is why kere mama mi ka rata. It dangerous taba or ibe we don't spend a quality time in partner at our I will never do that. That is why now na jole mo sadi ke matlang ke batla mo sadi tlotsa malena ka di bike rata bike and I ke go and ewe se ntho nkwatisa ya rona batho ba batho o thole re fapana le ka di hobby ha ne re bua ka yona o bula re bile ka yona ha le rateng totse tshwana re rateng totse tshwana ha o batle lo explore tse motho wa di rata next ha ke tilo thole re mosadi wa bile tsa mali ba gotsi ba hae o ya di whole day yes re mama meti ka re nka jara motho FM ke tsama ka maka ke le notlela ka hai o batla a tlo drive ndikuta le wena ntebo if a tsaba scooter ha tla ka koloi a nsa le morao ka koloi na tla tsama ka bike yo weekend re bombela ke nail spirit ka weekend if a tsaba bike ha tla ka koloi a tla maka koloi but I am killing a monate jwa
hobane o hlanyetswa a le teng jwale ha o le mong teng jwale ho beela ka ka difuba tse ntle tse doc tebo mtshebe ma wa bona ke ntwe hape ha o sa tsebe motho wa ha o sa tsebe le hore difuba tsena di ntle tsena tebo le tsholo box o ena hantle hape go tsetse the biggest mistake go ke hore when o na le ntho nako e telele qeteletse sa bone boleng ba yona le o ivelua e be qeteletse velua ke batho ba hona le banna ba sa hloleng ba bona botle ba bona ba basadi ba bona hona le banna ba sa hloleng ba bona te wa tlwaetseng botle ke can I go deeper go bolele ka nna hanyane ke go qoqele ka nna ha o ka ya haka ke kampetse ka fence tsena tsa ka jwale sa safe a si devil foko ke fence tsena tsa jwale ha ne ke nyetse mohatsa ka nna re hona wa re sa a hele bota ka arwa ke re tlo bontsha wa ha re hlaka koloi tsena ke re o bona ara ke tsibi ke bona ke bo a ke understand ke bona ke re sheba bona ntho tse ime ka pela ntlo ka sheba ntlo ha ke hla khone ke batla o tsota dintho tsena tse ntate modimo ampletseng ka tsona ke batla bona botlebo ke batla bona botlebo ha ke batla botle bona bo fade ke o fade ya bo tlaze bo fade ya bo fade ke se ka hlola ke bo ke batla o tsota everything you ntate modimo ampletseng ka tsona. That is why when you are married ona le mosadi once you downfall ya ho tlo hla mohlang o sa hlole mmona botle ba hae bo se bolle ba bo hlakulehile mahlong ao ha o sa hlola motsotella and not because I change no because so motlwaetse. Now what I'm trying to say to bokore ke hana o tlwaela dintho tse ntate modimo blessing ka tsona no ke hana nna o di tlwaela ha ke batlo di tlwaela because once nka di tlwaela ka hlola ke di velua yo tlo di seng a hlola ke di tsotella a hlola ke bona botle ba tsona. That is why rona le basadi monna wa ha ya gone bona mosadi ya motle mara banna ba bang ba gona mo bona because monna o motlwaetse monna o sa tlwaetse mosadi yona to an extent ha sa bona le ro motle and that is why sa motsotelleng. That is why sa mo finako because o motlwaetse too much to an extent ibile banna ba bang ke bana ba gona go bona mosadi wa marwena as a man a gone mmona the same way le basadi ba bang hona le basadi ba tlwaetseng banna ba bona they don't even value their husband. Basadi ba ka thoko ke bona ba bona value ya monna but wena as a wife you can't even see and recognize the value le botle ba hae. Why re di tlwaela dintho tse ntle re di tlwaetse di tlwaela hore botle ba teng re qeteletse re sa bobona gore ibe batho ba o jwetsa jo tebo mosadi o motle jwa wena o mmona tebo yo matebo mosadi monna o motle jwa wena o ha o mmona ibile wa bakala ba bua ka eng ai doc ai no really tibos le bua ka ntho bohloko hlembana beso nna ke phela ka hara mathata a mangata ntho le buang ka yona yo ke se ke na le 4 months monna na hampatle le mahatileng teng o khama le family ya hae o khama le dishomi ba tsa ba mo pompa ebile ke decide lo tsamaya was dimpe ke msuthela ba tla sa hae because ebile wa leleka ke tsamaya ke tlo plus fatlo sa hae wa you show ke bohloko ke le buang ka yena yo le bohloko dumelang khamonate daditswa o bona go rena le tsetse kana e bele foreign ha motsadi a tlhokahala bana e nna sona o bona gore bo buti ba gona nong ha ba se batla ha ba itse go bereka ha ba itse gardening ha ba itse go dira nix ba qetela ba sentse ba jola le batho ba holo o bona because ha ba batla go bereka ba tlola go bereka ba batwa go supportiwa if ke vice versa le bo basadi mo tsa ba dira the same thing. Ai uncetile ka jeno doc ha re tsamaya hai but e ka re beke tlang doc re ena yo buang ka ena hana jwale ya o tella le o tlwaela o ba comfortable ka ntwentle o nang le a ke yetse ha ke batlo tlwaela nthongwe le ngwe mo di bang fileng yona. That is why a ke batlo tlwaela I don't want to a ke batlo di tlwaela once o ka tlwaela ntho mo di ma blessing ka na mabilo ka ratang o so hlola bona botle ba yona a so hlola o vilo botle ba yona. And that is why today hona le bana ba sa tsamaya le basadi ba bona because ha gone bona gore tsandi no motle ka kang
ga o kgone o spenda nako le ene because a bo kgone mmona le basadi the same way mo mamedi until re di video re di tseba dintho tsena re tlo thuswa ke yona fela ntho tsena mamedi qetile nomoro tsa ka tsa mogala 073 202 9079 re a nyadisa ke a nyadisa ke etsa di-marriage counseling ke di etsa kaofela pre-marriage counseling ha le etsa anniversary tabane anniversary tebo re hlotse utlwa yes ke tla fata ba teng ke le ka re sele ke a phone a batlise o etsalang Okay. na e tlo sebeletsa Alright. yes No, it's fine. mama dinomoro tsaka 073 202 9079 ke tse le re bitse le tebo la ka ba le ituletse ka washe ka ba le ituletse fela le dikapole le re bitse re tla re le tswena re tlo dulang fatshe re share le lona ke di bitsa la go qetela 073 202 9079 073 202 9079 mamedi ha o ya tshebeletsong ya rona every Sunday re a kena ka 10 o'clock ka 10 mamedi o kalama taxi phase 3 kapa phase 7 o borofela o ya kerekeng ya Pastor November o kalama taxi 0 o kalama taxi phase 7 kapa phase 3 o bore ya kerekeng ya Pastor November tenteng e tshweu wena mamedi lo ja sa hlole le tente ka lehlakoreng then ka go le driver ka re ya Grootflay o fita limo molo o fite Mokriki mo mamedi a karata o shebe ka lifting ya o tla bona kereke ya rona e golo e temona ha re kopaneng hape mamedi modimo le hlono lo fatse ka tsele makatsang amen mamedi re fella mona tsa silla ka jeno re le buila o Dr Novi ha re etsa bebekeng yani etlang nna lona re kopanetsa silla o sane mhlekazo omkhulu khona namhlanje